friend yasibhizi betri losana sihamba leshasha sibendathu uthini ngoku sala yintoni yintoni uthethe lohlobo into nanifuna kuwe kaloku kuwe ayintoni lo mncebo uthethe lohlobo manje uxoxa kanti hija ami anethu rand nami my friend settle 20 rand uyathikela my friend oh my gosh intoni ina wena isibhizi sibendathu leshasha sibeka yonke usikhaya kwata mabamba afusinovasa abantu intona wena abayageza abantu ani khatsho uyabhazana mafreni amphazamisa lo muntu ayadika aba mabamba yabona khatsho kolosana sam khaze natsho kalokuchomi ndidikiwe ngamadoda intoni nasena samu khap mambe usajela lanto yakho hayi kodwa chomi yami bumithela ntoni nawo lamfana bumazi ba unjani lamfana usithixo umhlela mfana vede vele ngevezela uyakuthanda abantu bazali lamfana chomi ndiyazijaja every day ndiveni benari ndithi ndocinga ngani sizinja madoda jonga mani hayi mani yabona mina ami babene nguwe mina bengazomamela lonto mina kufuneka ufumane kalobhedo selifile laxesha ngoku ba uzaba wesu ngeke ngubona sewuzabeleka ngokulamfana wayengavumila mfana lo mfana lo ayekufuna lo qhubha ujikeleza wayengavumila mfana nje lo uthatha kugatshola amavili bani ukuthe ngavumila mfana nje yani chomi xa indoda idlala ngawe nawe idyolele phethe sunyaba otherwise uba nguzincinci apha phandle apha papala uthi makuyenqenqwa chomi yadika wena uthini ami sikisa man guys andifuni kwamfana ngoku isaba ndim nosana lwam ngoku iweske ndagona nasusa ne-profile picture kuzo zonke i-social media ndathi lokho ndiyifake iqhaga ufocus emntaneni hayi nina ami nilunge gqithi guys niyawagezisa amadoda babe ndim bezayivulela bonke abafana meditweze ndiyithisa uyesela ukundimithi andizobile ndimithi kalo sendimithi banike chomi ayitweze pethu abagqibelanini mani mfana bolweni guys awusaglowi mntase kaloku uyaglowa nyani amanda i-pregnancy glow petrinesta kaloku ufune bayazi uyashayina guys andihlelanga ndiyaleqa kwiofisa kamasipala ndiyoripota ndibona abanye abafana man guys phaa phezulu naseCleaning Street phaa ngakulaa cawa balahla umgqomo phaa sithanduzixokekisa ayibotshomi guys bendizobaxela efowunini kudala ndiyizama iinamba zakamasipala aziphumeleli asozobafumana kaloku efowuni because azisebenzi zonke iinamba zakamasipala unesebenza lapha emunicipality utyala u-MTN 9 million izikuntula nibomamela indaba chomi bandicapukisa ke kanjani abafana kaloku ezi zinkunkumu bazilahla phaa zaziphatha lezifo ezinkunkumu enkonke indawo ezihlala kuyo azicoceki tu asoze tu iitourist zize kaloku ubebesibona basiqhubela ngasemva sebevalile ile kumasipala ngoba bona bavalo and nje ndiyayazi bahlalaphi abafana omnye wabo ngulo mfutshane wasematshaweni kunye nalamfana mani lo kagatyeni lo utshaya iziyobisi esingakho semthethweni inyawo zimnyama undibulisele kumamakho ndizawujikela ke ngomso before aye kwi-homesite sikhe sithandaze simonge imvana uyabethelelwe amen guys yadika uayanda ninani samthandi uyandichaza lo mfana ulunge gqithi olungokufa ulunge gqithi uyadika